Baba Mohodev bai direct bai thang malai kok salajak makali bai thang malai kok salajak dibor ni duita somoyo. Oh my god! Acha damodo bini mung tamung kha bini makhang kisa phunogi jamano. Ini bumong gangke Mohesh Debbarma. Ang makali bai thang malajak ba Mohodev bai thang malajak. Ari tamo bachini thui thangjak IPF tini sar NC Debbarma no ba sol tongkhablase makhang solo ma ba khorang tei kok sama sudono solo. Agon phaidi baib song tini sal kolok mani yagulo haino hai khoroksa thokirai baba no expose khlaimani video nailainai phiaba video sengnani sikango ang sanani muchungo ang o video o keboni religion no hamya sanan thangya but ang o chalak bakpar baba no expose khlainai dagon phaidi jeng jenglai sibano thangnai koyek mas sikango belai kheno Mwtai manu hinai chini Tripura ho jagnang laikha jeng jotono okok saimano phiaba je a Mwtai manu hinai rok baksa ba porena seller ma bagai Mwtai mankha baksa angka bondon rangrenani kerijak ngai Mwtai mankha ti baksa angka ba buini bihik bai tongnani janani bagai Mwtai mankha phiaba jotono phaltu tatal paithago kai manjagai thango but je believe khaine rok angka tabuk bo borok ne aro sak naijakna hinai thangai tong. Oke, abo jani bepar jani bisas phiaba jeng abo hai tatal baba eba guru rok no expose khlaimani bo jeng haino ereng khlaya agyo Devguru no boi busuk bisas khlai tong phiaba paithago gangkai jeng expose khlaikya ti bo bwri tui kharmani bo manjaka te bini chalak rok bo manjagai thango abo hai kheno taklai bo tei khoroksa damchoron molsom ni phek baba guru buini bihik bai chasmai tongmani manjaka. Kubunyo chungbo lengka guru eba baba no expose khlaya je guru sak no ang atui mano nei bo sak no dabi khlai Mwtai ni mungoi business khlainai borong no chungbo expose khlaio hingke chung tabukti khoroksa phaltu baba nugjao kha bini mung kha Mohesh Debbarma bo haino sak no joto bemar no bo hamrui manu ni confidently ko suitong bo 8 prokar rugi hamrui manu ni kok samani chung damodoni bini channel o chung nugui mankha nganorok khnaya ko saimaya ko ngka abang norok no bo tam rugi hamruman te aboni red busuk bo je sama mote khlai norno sawi khnaron. Number 1 kobor umani bo hamruman abong kai 81000 81000. Number 2 doktor hamruman ya abo hai rugi no bo hamrinan hingke 45000 ge bohok moi umani te sekal pura sa kolobjak mani hamrinan hingka kai 9000. Cancer ekdom sokjak bahan abo hai cancer no hamrinan hingke 45000 yakung sokjak no hamrinan hingke 10000 to 15000 guli kokjak Phano Thwiyajat bullet proof besak khlai namani sudu tabis bai abo hingke 1,08,000 tei lumani hamnani hingke 300 only tai. Number 8 besaman yarok no manrinan hingke 9000 to 18000 ni bisingo besak klaisa hingke Mohesh baba hingke bo bithi bornan nangya bo joto no tabis simi siruo tabis rekhaino joto problem ni solution boriwi mano hake phaidi puilani simi bini kokno tabu logic bai reply relation te logi no bono expose khlai thanglainai Amoda bayang 10 minit hai kok saka 10 menit. 10 minit. Tai ama makali bai bu haino 10-15 minit salai kata kok Bai thang asugui. bai thang asugui. kubui da bo bai thang achogoi Mwtai be kok salaikana thik no Mwtai spiritually nung bai malai phai hunkang ka chung puito khlaimano bisas khlaimano but physically Mwtai nung bai malai phai hunman le puito khlaimania nung khoroksa Mwtai Mohadev eba Shiva no mani nai phano nung shastra da porikha Mohadev no khulumnai Shiva no khulumnai bini shastra tamo nung saida mankha saimiya kang no sawono Shiva Purana kha Mohadev no mani nai rokni shastra kathar Shiva Purana shastra ni moteo Mohadev eba Shiva no nuknani impossible hinai sao nung puito khlayangke Shiva Purana ni Vidyesvara Samhita Oddai 4 te shloka 15 aro poridi aro sao Shiva cannot be seen with the physical eyes Shiva no chini physical mokol bai chung nugui mania phiaba bono bukhani hoidese chung realize khaimano Shiva ani ganao tongo ang bai present khlayo nei omai kesao tei Shiva Purana ni Koti Rudra Samhita wasao chapter 1 shloka 21 aro the eyes cannot see Shiva
nini mokol sibano nukmaya phiaba nini wan sukma surimungni bising tisi bono wan sugui mannai nisau tai siba puranani kalika puranani chapter 25 sloka 60 wasau siba is beyond human sight siba angka borokni mokolni ekdom ayang naro phataro haksalo tong but can be seen through the eyes of knowledge and devotion phiaba nung bono khulumani bising tei nini gyan divine knowledge ni bising tei simisi nung bono nukui mannai nina abatam logic kalaikaba nung siba bai Mahadev Kali bai direct malayei physically kok salaiman kha 10 minute 15 minute kok salaika chalak faltu pro kok salai pro kep datang aboro kuri nogo henke nung Mahadev te Kali bai kok salai puro kebus nungnai kri henke nini kokno bisas khlainani sakita mong kasa ikota masa segnugo hini sakai chalak manjaknani kirijak khata haipano omo hai uneducated chalak guru rok chalak manjakna bo kelai sasano hakor theneni latia Ujianwa ngagai tabis bele dampia tabis ke tamsek dam khasa dabura This is business. Au bujo tabis dam khlaikese yagorang burung burung sokpainani delai ari Mwtai siman hunke doktor rok naijak mani selai dam kom baisi hamrui manani nang bili omotai kunuya Mwtai ni munggai thokiwi business khlainani lamasi dam এক নম্বর গা কবর দুদিনো একদম কবর যাক লেংটা জায়গায় গুলি দङ আপনি হামো গায় ৮১,০০০ টাকা নাও ৮১,০০০ রুইনাই তাই বিনা হাকায় হামনাইব কবরনি একদম কবর লাংতি সাংতিকে বেড়াই তংনাই বনো হামরুনান বাগৈ তাবিজ মানা নাই ৮১,০০০ কে ৮১,০০০ o bura kobor nung sak sakno sekang hamrigradi nung si rangni lubai half mental engkai tongkha pura mental no nung engkha azaria faltu bosi ekdom kobor engjak rono hamrui mantefu nung asuk se hamrui manung ke thangdi pagol khanao thangai joto kobor rokno hamrui funukdi sarkar no rang lakh lakh koটি koটি no rikham bili abake nung tamo khlaiman yasla 이거 하니면 거기다 닥터 탕 함이야 닥터 함이만 가이로 파이가 함나 잣 아버카이 에 ৪৫,০০০ নাও ৩৫,০০০ ৪৫,০০০ Ari ba doktor hamrui man ya rugi kotorno sineng hamrui manu haida henke GB ILS IGM hospital rogo phai hamrui funuk diba ৪৫,০০০ tamo lakh lakh koটি koটি rang no sarkar bari khamo bile sarkar ba no taibo promote khlaise hospital kotor rohor kham blasa brainless bura kobor nije se buidi kri kobor bosi abar kubuni kobor rokno hamrui mantefu faltu কতরা কাসামা ক্যান্সার রমানি ইয়াকং ক্যান্সার রমানি আবরো খাই ৪৫,০০০ খরচ থাং No, God, please, no, no. ৪৫,০০০ bai cancer hamrui mano kobor da khaka nung jat tal sogya kobor no khaka cancer ni thung tongma bemar ni da wansuk bui hospital kotor telangai se cancer rok hamrui manya nungke ৪৫,০০০ bai no hamrui mano haida saram karo bura kobor doktor rok nini kongno khnake munui no lengai thiyano ফে কিন্তু থুইগ্রাক গুলি নাঙা তুই টংতা বুলনাংপন ৩০০০ থুইরা টং তুই আবাই তাবিজ তংনা টং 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 বুসুক দামামকে আবু ১,০০,০০০ উপর ১,০০,০০০ বুসুক ১,০৮,০০০ otal sogya kobor bura nungba romui bujagan bli kogno asuk obarke tasadi hakor thenen latia uneducated guru nung asuk je silai bullet eba guli nangphano thwiyajat tabis ruiman hunke sikang nung no a tabis no nagradi sikang nung sak no guli kokjagei thwiyangai phunukradi aphrono no joto borong no puito khlayanu tal sogya nung asuk je guli nangphano thwiyajat tabis riman hunke ba chini Indian army rokno riwi ridiba borok asuk desni enggai choba khlai tong borok guli nangphano thwigla khambli nono sarkar tebo award kotor rang kabang rikhamo China rok phano sinini India no ba makiri ja khamblasa ba borok asuk da advance engkha nei ang nono open challenge ro nung sak guli kokjagei thwiya enggai phunukradi apro angni ni thani 2 lakh riwi no ata bisno naharanu বুসামায় ন মানরি রিমানানি আবরকে বুসুরক ৯০০ ১৮০০
Ab kalaisina. kalaisa borok 918 ni bisingo nung besaman ya no mandri mano haida besaman rui man ya ke rangbo ma phiroknai gari bara ni rangbo ma phiroknai te sprakjangna da gosi nung omoni answer social media te saklai redi jodi gosi hunkangke ani sinijak kabang mano tongo besaman ya rok ang tubui phainai Kosijon ar hamrukana. 50 60 60,000 rukna. thut gada nung da 50,000 borong na hamriya tongsi hingke asuk nung bai hamrijakni borok bo hakora habai tongkasala khoroksa sukto social media o phai ni naro naijaknani advertisement to khlaikam bele dabura thokipano kisa limit to tongdi uneducated hinka uneducated asuk overacting ta khlaidi yangle nung hakor thenin latiasi daktino manjaknani kalai Nin logi bai nung ma thuya. Bisina thancha thuya. Busuk balokha. 32 বছর borongka pa bihik bai ma thuya 32 years ma tongka haida dabura nung nini je kok samano nai to angle chala khai ma tong ang oro o kokno ang answer nan thanglia omon kani viewers rok no comment khlai norok answer siti norle poito da khlai je chini dabura mohesh deborma kubuida 32 years bihik bai ma thuyang khana norok tam wanso comment khlai sadi tai norok bono kubui guru haida matong tatal guru haida matong comment khlai sadi norok tam point man comment khlai sadi inke paithagote khoroksa khangrai rokni Mwtai manmani video bo kisano rok nai nai kradi o Mwtai manlai mani tabungle trending no cholisio soito jugrogo se asuk Mwtai manlai ana tabungni koli jugo Mwtai manlai mahai belaina wana ma singsa tabungni koli jugni bororok akon bayap song norok o video no share khlairan tapok di jotono sawi manthang o burani tatal no ti norok ani WhatsApp channel no follow khlainan tapok di norok follow khlair di hakisi norok ani video ni update rok mannai dakti no description no tei comment no ang pin khlai link rewe renai malai finai haino hai next video norok tapok di video no share khlainani hambai